Helgi, það eru ákveðin tímamót á þínu ferli, framöndan. Já, við erum hérna, fjölskyldan við erum að flytja til Bandaríkjanna og þannig að þetta er síðasta sísónið. Síðasta sísónið alveg, bara hjá KR? Já, ég myndi nú halda það. Þetta er hvað, þetta er sem sagt, við verðum úti í 2,5 ár, þannig að mér svona líklegt að þetta sé bara, this is it, eins og maður segja. 2,5 ár framlenging eða eitthvað svolítið, hvernig er þessu hátta? Já, semst hún fer út í fekk sem starf hjá Alþjóða gjaldeyrissjóðnum, hún Gunna, og í staða sem er í 2,5-3 ár, ef mann er rétt, og veist, svo náttúrulega veit engi hvað gerist, ef hún stendur sér vel og allt það, en ég, allan eins og planið núna, það ætlum ekki verið lengur en þessi 2-3 ár. Stór ákvörðun fyrir þig sem atvinnumaður í körfubolta, er það ekki? Þannig sé, jú, þetta er náttúrulega, veist, þetta er alveg stór ákvörðun hvað það var, en fjölskyldan er nú búin að sitja á hakanum svona ansi oft þegar kemur ákvörðunatökum og karvan hefur svona stýrt heimilinu daldið og bara sjá, kannski ákvörðunatökum hjá sjálfum er bara frá því að var 11 ára, þannig að kannski ágætta eitthvað annað og bara komin tíma á eitthvað annað hafa forgang, gott að fá að eiga tíma aðeins meir með strákunum. Ég meina eins og þetta er núna maður að vinna til 5 og svo æfing klukkan 6 og þannig að það er ekkit alltof mikill tími sem maður nær með strákunum sínum. Hvers áttu eftir að sakna mest? Já, bara einhvern veginn, ætla sig ekki andrúslofti hérna í KR og fólki sem maður er búin að vera með í gegnum þessi ár. Ég hugsa þetta einhvern daginn, maður kom inn í klefa og ég var ekki sestur og þá var ég búin að hann var búinn að skjóta og rífa kjafti við einhverja 5-6 einstaklinga inn í klefa og maður, ég hugsaði mér, úff, hvar fæ ég þessa útrás seinna mér? En það var bara eftir að koma í ljós. Ég verið að fyrir ykkur bumbuboltaðan í Bandaríkjunum og tekið út þar. En þú rífur ekki kjaft heima þér? Nei, ég hef ekki efnað því miður. En talandi um að finna eitthvað lið þarna úti, er ekki eitthvað lið þarna í Washington? Skilst það að sé nú allan að... Eitt lið, ég það minnst það. Já, vissarts mín, ég svo harður nixari, maður, ég get ekki gert þeim að mín fyrsta spór í NBA er já, vissarts. En þetta verður, ég finn mér eitthvað löflegt að gera. Síðustu leikin er á ferlinu núna, það sem eftir er áramót. Þið allir náttúrulega endur taka leikin og vinna Íslandsmeistara til þessin. Þetta hlýtur nú aðeins að íta undir það hversu þú vilt ljúka ferlinum á toppnum eða ekki? Jó, auðvitað, maður bara eins og öll önnur ár, maður vill alltaf vinna og ég vil hvort sem maður deild Íslands eða byggar deildið, maður vill taka þetta allt en og jú, þetta vill ekki að ljúga, auðvitað ítir þetta aðeins undir, maður vill enda svona á hænót einhvern veginn. Ég var einmitt að ræða síðustu tímabil við kunningja minn og þau einhvern veginn Það margfaldar einhvern veginn minningun af tímabilinu svo svakalega að ná titlinum, þannig að það væri æðislegt að ná að ljúka svo stert. Kobe er að taka sitt síðasta tímabil í NBA, hann er hildur allstar það sem hann er að taka síðustu leikunum. Sérðu það fyrir þeir hérna á Íslandi fyrir þig, jafnvel? Já, það hlýtur að vera. Við erum eftir hérna útileika múti stólunum og fleirum, þannig að ég kemur að vera eitthvað svona standing ovation í lokin og myndbönd fyrir leiki og allt slíkt. Og ég get líka hendi í svona ljóði eins og hann gerði, kæri körfubolti. Laka til að sé það. Sömuleiðis, það verður áhugavert. Takk fyrir þetta. Takk sömuleiðis.